Mes chers amis, salam alaikum. Donc on continue chapitre 8. الشابيتر 8 هو اللي غتوقع فيه ليفينمون اللي غادي دير لنا لا بيرتيرباسيون ديال لا سيتياسيون انيسيال باش ندخلوا لي بيريبيسيون ونوصلوا للدينومون و لا سيتياسيون اللي هي فينال. بيان باج prenez page 161. هنا لو سوق دي بيجوتي ressemblait à l'entrée d'une fourmilière. هنا une comparaison et en même temps une description. L'imparfait utilisé هنا راه la valeur ديالو c'est une valeur اللي هي descriptive حيت دارينا une description. donc le texte كامل اللي غنقراو غنلقاو فيه غيكون descriptif narratif ولكن فيه la narration كتر من la description قليلة. donc on s'y bousculait à s'affairer dans toutes les directions, personne ne semblait se diriger vers un but précis. Ma mère et Fatma al-Bjouya nous suivaient, mon père et moi, à petits pas, étroitement. De Fatma al-Bjouya ou la mère du narrateur, le narrateur enfant, ou Bjouya à petits pas. Bien. Enveloppés dans leur haïk blanc, elles discutaient à mi-voix, à qui mieux هنا enveloppé راه مدور عليهم داك الحيك وتيهضروها بشويه. donc les boutiques très surélevées offraient à nos yeux le clinquant des bijoux d'argent tout neufs qui semblaient coupés dans du vulgaire fer blanc, des diadèmes et des ceintures d'or d'un travail si prétentieux qu'il en perdait toute noblesse. Ces bijoux ne ressemblaient point aux fleurs, aucun mystère ne les bénit. Des mains humaines les avaient fabriqués sans amour pour contenter la vanité des riches. Ils avaient raison, tous ces boutiquiers, de les vendre au poids comme des épices. J'en avais mal au cœur, de nombreux chalands s'agitaient d'une boutique à l'autre. Donc leurs yeux luisaient d'avidité et de convoitise. Bien. هنا شنو دارينا هنا figure de style. هيا c'est une comparaison أخرى. ها comparaison هيا ودارينا une métaphore aucun mystère اللي باينين هنايا ودارينا métaphore leurs yeux luisaient d'avidité et de convoitise. هنايا d'avidité et de convoitise ça veut dire un désir les هو ardent, un désir les هو ardent, un désir les extrême يعني باغن. هنا هضر لنا على ليطا اللي فيها هاد التكست كامل غنلقاو فيه ليطا ديال لي فوندور و ليطا ديال لي زاشوتور. لي زاشوتور قال لنا ليطا ديالهم اللي كانوا فيها لورز يو لويزي دافيديتي دو كونفواتيز يعني باغيين يشريو بالمعقول. حنا غنشوفوا الشيء الاخر اللي كيهضر على لي فوندور هما اللي تيبيعوا. Bien. Plus tard, j'ai saisi tout le sens de leur mélancolie. J'ai senti moi-même cette humiliation de venir offrir à la rapacité بحال عنده شي appétit indifférent يعني شي حاجه اللي مغايره ardeur. دائما حنا كنبقاو في لو ديزير اللي هو ardent, لو ديزير اللي هو اكستريم باغي نشريو كيكون غنلقاو فوغوزمون ça veut dire une fougue هي ملهوط على باغي يشري وصافي الشراء. donc des hommes ce qu'on tenait pour son bien le plus précieux. هنا pour le plus précieux راه هذه هي le degré d'importance ديال le coût des bijoux, le degré d'importance des coûts de bijoux. جايه مع دار لنا مع la rapacité ومع les yeux luisaient d'avidité et de convoitise. يعني الناس باغيين يشريو والناس ملهوطين على هذاك الذهب باغيين يشريو. دابا له هو شيء واحد العالم اخر. Bien. Des bijoux auxquels s'attachaient des souvenirs, des ornements de fêtes qui prenaient part à toutes nos joies deviennent sur un marché comme celui-ci de pauvres choses qu'on pèse, qu'on renifle, qu'on tourne et qu'on retourne. Là, c'est une anaphore. Quand.
ولا شدينا من هنا حتى لهنا غنلقاوها انيميغاسيون. وبعض المرات كتلقى انيميغاسيون، هاد الانيميغاسيون كتكون بزاف سيرتو هنا في هاد البواط ميرفي، ولكن في وسط هاديك الانيميغاسيون كتلقى شي فيغير دو ستيل. بحال هنا لقينا انافور، هنا من بعد راه كنا كنلقاو انيميغاسيون في وسطها hyperbole ولا métaphore ولا anaphore. Bien, dès notre arrivée, le courtier ou الدلال vint nous proposer divers articles. ملي وصلوا راه تيكون الدلال ولا لو كورتي. لو كورتي هو داك اللي تيكون لداخل تيغوت الثمن، اجي وخذ هادي من هادي ب20 درهم، هادي ب100 درهم، هادي. وبيان لو دلال ديك السوق ديال الذهيبيه تيكون فيهم الدلال. دونك مون بير le regardait à peine et les refusait d'un signe de tête. باش يدير هنا دار لنا دو سين، عطانا دو سين. السين الاول ها هو il les refusait d'un signe de tête. شنو هما لي refusait؟ هما لي زارتيكل. بيان هنا شتيها. dès notre arrivée les courtiers ou دلال vinrent nous proposer divers articles. mon père les regardait، شافهم كيشوفهم وتيرفوزي، ما تيقولش لا ما بغيتوش، تيعب راسو كيدور على راسو تيقول له لا. داك لو سين ديال لا refusé هي رفض. derrière nous appuyés au mur, les femmes chuchotaient. Le temps me sembla très long avant que mon père finit par prendre des mains d'un grand diable aux yeux extatiques. Extatique, ça veut dire le plaisir, ça veut dire l'extase. Qui énonçait à perdre haleine. Perdre haleine, ça veut dire هي ديك اللي الهالين كتكون عندنا لداخل الفم، من هذيك اللي فوق من اللسان. Un chiffre quelconque, une paire de bracelets tout en cabochon pyramidaux. بيراميدو هي من بيراميد، دوك البيراميد اللي كيكون هكا داير. دونك هنا راه سيتين ميتافور. هنا دارينا ميتافور هادي دان كرون ديابل، ميتافور énoncé à perdre la haleine هي hyperbole، سيتين hyperbole. alors que هنا cabochon pyramidaux c'est une métaphore. l'un or et l'autre argent. il les passa à ma mère qui les examina attentivement, les essaya 4 ou 5 fois. فاطمة البزيوية بريا هنا شنو بريه، هذه راه سي لو فيرب بريي، طلباتها رغباتها. دونك هنا دارينا لو باسي سام. بريا فاطمة البزيوية دو سو لي باسي او بواني بور اون ادميري لي في. قالت لها ديريها بحال قالت لك البس انت باش نشوف انا واش تعجبني ولا لا. صاحبك كيمشي معاك تبغي تشري قميجه ولا شي حاجه، كتقولي ديرها باش نشوفها. دونك تشوفها لابسه واحد اخر بور اون ادميري لي في، واش تعجبك ولا ما تعجبش. دونك ال اون ديسكيتا ها باسي سامبل اخر pendant un quart d'heure chaque détail. بقاو تيديروا تيهضروا على داكشي. دونك هنا شنو دارينا باسي سامبل دو فوا، وهنا غتلقى لنا اكزامينا بريا اي ديسكيتا. علاش دارينا هنا باسي سامبل؟ باسكو لهنا عندنا لا سيكسيسيون دي زاكت ولا دي زاكسيون، تكون عندنا سيكسيسيون دي زاكت ولا دي زاكسيون وتنديرو لو باسي سامبل. بوركوا لو باسي سامبل؟ سي ان temps de récit. Le temps les temps de récit راه كاين عندنا l'imparfait، عندنا لا فالور ديالو راه شفنا في الاول دارينا ان فالور اللي هي ديسكريبتيف وعنده دوطر فالور، وهنا دار لينا لو باسي سامبل. بوركوا باسكو هاد لي زاكسيون سو سون دي زاكسيون اللي كي سو سيكسي كي سو سيكسيد، دي زاكسيون اللي هما سيكسيسيف وحده تبع وحده. Bien, pendant un quart d'heure شناها. donc هنا puis ma mère les rendait à mon père sans explication، ما قالت له حتى شي حاجه. donc le courtier continue à répéter mécaniquement le chiffre qui devait représenter le prix de cette marchandise. donc داك le courtier دائما تيعاود داكشي. mon père lui tendait les bijoux، عطاه لي بيجو في un signe affirmatif، ça veut dire قال له وي انا باغي. يعني هنا لو بير اش قال لنا داك النهار سيدي محمد؟ قال لنا بانه مو il sait vendre, il sait acheter, il discuter le prix, il négocie le prix. C'est une négociatrice. Alors que le père هنا قال لك non, il fait signe كيقول لا براسو، و il fait signe oui ما تيهضرش، ها تيقول له صافي انا قبلتها. donc le chiffre هنا sont modifiés. le grand diable de دلال plongea dans la foule، يعني هنا زاد عليه الثمن. هنا غنشوفوا هاد الزياده ديال الثمن، زياده ديال هاد لو بري هذا، غنشوفوا واش غيدير، واش غيل va changer la situation non. sa main seule voyagea un moment avec les bracelets au-dessus des têtes et finit par disparaître. ومشى فحالو. donc nous attendîmes
sa main, la main d'Yellow. Il est seul voyageant moins avec les bracelets au-dessus des têtes et finit par disparaître. Nous attendîmes longtemps, la fatigue paralysait mes jambes, ma tête tournait, je baillais à me décrocher les mâchoires. Les mâchoires, عندنا هنا mâchoire inférieure ومâchoire supérieure. عندنا حنا الانسان عنده ماشوار هي التحتانيه اللي كيكونوا فيها السنان التحتانيين وماشوار سيبيريور اللي كيكونوا فيها السنان الفوقانيين. مون بير كومونسي ا مانيفيسي دي سين دامباسيون زعما صافي راه طلع ليه الدم مابقاش قادر يصبر. لو كورتي في ايريبسيون لو شيفر افي اوغمونتي طلع ليه داك لو شيفر طلعوا ليه هزوه الفوق ils ont augmenté le prix. C'est un nouveau signe affirmatif de mon père. Le chiffre se modifia. يعني une fois بغا هما بيناتهم داك الدلال طلع لو بري. Le courtier se fondit dans le brouhaha. Brouhaha, c'est un grand bruit. Et les remous de la foule. Le souk battait son plein. Les courtiers, ces gosiers, clamaient à tue-tête des chiffres. À tue-tête des chiffres, c'est une hyperbole. La fatigue me paralysait les jambes, c'est une hyperbole. Bien, qu'on avait peine à saisir, courait d'une direction à l'autre. من بلاصة لبلاصة. هنا إلا جينا نشوفو نحطو شي سؤال شنو غنقدرو نقولو هنايا؟ غنقدرو نقولو بأن هاديك لو جو ديال لو برومي باراغراف اللي كاينة فهمتي؟ دونك هنا برومي باراغراف هنا donc on a les boutiques ici le souk et les besoins on savait bien sans perdre le temps là غنشوفوا هذا شوفوا شي كيستيون اخرى لان خاصني j'en avais mal au cœur de nous كاين هنا واحد لو جو كاينه ان بليتار دونك on va voir ça من بعد حنا بليتار غنشوفوا هادشي. Donc هنا ce que nous avons senti ou bien nous avons remarqué que la présence ديال فاطمة البزوية راه كان utile d'une grande utilité. علاش؟ حيت بسببها هي خصها دير دوك لي براسلي في يدها باش تشوفهم هي يعجبوها وتاخذهم. شلنا لو ديزير اردون اللي قال لنا هنايا قال لنا لافيديتي وقال لنا كونفواتيز سي ان ديزير اللي هو اردون. شلنا لي فيغور دو ستيل في هذا الباساج هذا وشلنا بان هذوك سميتو دوك لي بيجو راه ressembler au point de fleur. On a une comparaison avec les fleurs. Bien. وقلنا بأن راه l'état اللي كانوا فيها ورانا il nous a décrit l'état ديال les vendeurs و l'état ديال les acheteurs. قلنا les vendeurs راه قال لنا rapacité indifférente ou les acheteurs, leurs yeux luisaient d'avidité et de convoitise. Le degré d'importance du coût des bijoux, plus, bien de plus précieux, offrant la moitié de leur prix. Offrant la moitié de leur prix. C'est ce que vous savez le texte. Bien. Nous attendons maintenant, on tourne. Donc هنا à l'autre direction à l'autre شناها bien هنايا s'emparer de la main d'un client et de l'entraîner fougueusement ça veut dire avec fougue avec un plaisir le roi extrême un désir le roi extrême زعما هي بلاطة. Derrière eux ici là discussion s'élevait à peine une dispute s'était-elle pesée qu'une autre éclatait plus loin. Parfois une vague d'hommes راه لاش دينا vague d'hommes راه c'est une hyperbole ولكن من هنا حتى لهنا راه c'est une métaphore. Bien. هنايا délire et de femmes hystériques nous submergeaient, nous aplatissaient contre le mur et s'en allaient déferler sur un rivage inconnu. هنا بنادم هنا ملي كتدخل السوق راه كتشوف حتى شي واحد ما تيبقى يدير شي يعفط على شي يضرب شي يتزاحم مع شي. Donc je n'en pouvais plus de fatigue. Mon père
qui s'en était aperçu me souleva dans ses bras et me tint tout serré contre ma poitrine. Son front ruisselait de sueur, c'est une métaphore. هي عرق من الداخل. Le front pardon, جبهته. Son front ruisselait de sueur. يعني الجبهة ديالو عرقت. Donc ma frère Coroussé commença à maudire le dellal. تتعرف هذاك الدلال. Donc à invoquer tous les saints qu'elle connaissait afin qu'il lui inflige le dire châtiment qu'il mérite. تطلب السادات وتطلب داك الشيء كاع اللي كتعرف باش تجيه شي مصيبة. C'était une honte de conduire ainsi avec des honnêtes gens. حشومة باش يتعامل بحالك مع الناس هادو اللي مزيانين. Que devait-il combiner pendant cette longue absence? Nous prenait-il pour des compagnons ignorants? واش زعما حسبهم بأنهم راه ناس جايين من العروبية ما قارين ما والو. Nous saurons démasquer la vérité, nous paierons le prix équitable et nous ne laisserons pas rouler par ce mécréant. Mais le mécréant était toujours invisible. Brusquement, هي دازت امتحان. هاد التكست الاول اللي شلنا طاح واحد العام في الريجيونال، وهذه بريسكومون تاهي من هنا حتى لفين غنوقفو راه تاهي دازت واحد العام داروها تاهي ريجيونال، امتحان ريجيونال. Donc mon père me déposa à terre et disparut dans la foule. Son absence dura, des cris s'élevèrent à l'autre bout du souk. Il dominait le tumulte, éclatait comme un orage. De grandes ondulations parcourirent cette mer humaine. Des explosions de colère fusaient ça et là, reprenaient quelques pas plus loin, se transformaient en tintamarre. Tintamarre, c'est un grand bruit. C'est le champ lexical ديال le bruit. شنو قال لنا هنا؟ دونك هنا من بريسكومون مون بير مو ديبوزا ا تير. هنا ملي قال لنا الا سولوكم باش لانديس كي مونتر كو لو ناراتور راه سي ان انفون، هي هادي. مون بير مو ديبوزا بار تير، يعني حطو في الارض، يعني راه دري صغير كان هازو اي ديسباري ومشى فحالو داون لا فول هي دوك الناس بزاف الحلقه. Son absence dura. Des cris sévères à l'autre bout du souk. Il dominait le tumulte. Donc, هنا éclaté comme un orage. Raha hyperbole. C'est une comparaison. Comme. La comparaison. ياك. هنا دارينا la figure de style comparaison. De grandes ondulations parcourir cette mer humaine, c'est une métaphore. De grandes ondulations parcourir cette mer humaine, c'est une métaphore. Des explosions de colère, c'est une hyperbole. C'est une hyperbole. Ça fait? Bien. Voici que tous les gens du souk se mirent à courir. Fatma al-Bziouya et ma mère répétaient Allah, Allah, se plaignaient à haute voix de leur douleur de pied. Donc se plaignaient à haute voix et essayaient de retenir leur haïk emporté avec le courant. الحيك تيديهم لهم داك البرد. Le courant هو البرد. Enfin passèrent mon père et le courtier, entenant mutuellement par le collet, le souk leur faisait cortège. Les deux hommes avaient les yeux rouges et de l'écume au coin des lèvres. عينيهم حمرين وليكيم au coin des lèvres هي ديك الكشكوشه اللي كتكون عند الانسان ملي تيتقلق ولا تيطلع ليه السكر ولا شي حاجه كتعود عنده واحد الكشكوشه ديال الدفال في الجناب ديال لي ليفر ديالو فمو. Mon père avait perdu son turban et le dellal avait une tache de sang sur la joue. ضيع الرزة ديالو والدلال عنده بقعة حمراء ديال الدم في الجو ديالو في حنكو. Donc ils s'en allèrent suivis par les badauds. Ma mère, la voisine et moi, nous mîmes à pleurer bruyamment. Nous nous précipitâmes au hasard à leur poursuivre. تبعوهم بارزارة واش يشدوهم ولا ما يشدوهمش. Nous débouchâmes au souk des fruits secs. Aucune trace
des deux antagonistes. Les antagonistes هما دوك الجوج هي با والاخر اللي كيتخاصموا. Ni de leur cortège, je m'attendais à voir des rues désertes, des étalages abandonnés, des turbans et des bouches perdues, et des babouches perdues dans la panique générale. Je fus déçu. Aucune trace de la bagarre n'avait marqué ces lieux. C'est une énumération. من هنا من جو حتى لهنا. Tel lieu. C'est une énumération. On vendait ou on achetait. C'est une antithèse. علاش فيها vendre وفيها هذا les contraires ديالو هي acheter. Donc on plaisantait, de mauvais garnements poussaient l'indifférence jusqu'à chanter des refrains à la mode. Les refrains بحال دوك اللي تيبدا يقول لك بحال اللي تعطيك الامثله ديال بكري ولا شي حاجه ولا شي بحال الشعر ولا شي حاجه صغيره à la mode. Notre tristesse devenait étouffante dans cette atmosphère. Nous sentions tout notre isolement. Ma mère décida de rentrer. Il ne sert à rien, ajouta-t-elle, de courir dans toutes les directions. هذه il ne sert à rien, ajouta-t-elle. هذه راه discours direct. Discours direct. Discours direct. Bien. حدنا نوقفوا حدنا هنا. Donc retenons هنا rentrons pour attendre نخليوه حتى لا بروشين فوا. دونك هنايا هذا راه ديسكور قلنا ديسكور ديريكت. هنا إلا قرينا هاد لو تكست غنلقاو على ليكتير دو سو باساج غنلقاو هاد لو باساج غنلقاو فيه غنلقاو بأن il suscite une grande émotion chez le lecteur. لأن حنا لو ليكتور اللي تتكون نتا تتقرا تتكون عندك واحد ليموسيون. علاش؟ لأن كتلقى هاد لونفون إلي توشي ياك بار واحد ان شوك اللي هو ايموتيف. ان شوك ايموتيف سافو دير ملي شاف بواه سيرتو ملي شاف بواه كيدابز مع داك الدلال وحطو بالزربه وشاف عينين بواه خارجين حيت هو ديما تيشوف بواه بان راه تيصلي وبان راه راجل مزيان الي بيو الي هادي ما تيدويش بزاف ملي تيبغي يعزل شي حاجه كتعجبو ولا شي حاجه غير براسو تعجبو تيقول وي براسو ما تتعجبوش كيدور راسو ما تيهضر ما والو سكوتي ماشي بحال مو. هاد المره شافوا بان راه دابز وعيني خارجين وهادي وطاحت له التيربون من فوق راسو ديك الرزه من فوق راسو. دونك هنا il suscite واحد une grande émotion chez le lecteur qui se sent proche du narrateur enfant. كتحس براسك بانك قريب لذاك الدري داك الدري باقي صغير كان هزو باه بين فوق هزو فيه الدو شويه حطوه شويه تم غادي خلاه الدري تخلع بقى تيقلب على باه كيتسنى باه. دونك هذه هي لا سيطون بيان هادشي. دونك اون فا ساريتي ايسي ان شاء الله في 165 باش لا بروشين فوا نكونتينيو. الي اوفوار طلبوا الله سبحانه يعجبكم هادشي. و ابري غنديرو نجمعو كاع لي فيغور دو ستيل ديال لو شابيتر 8 ونديرو فيه دي زيكزارسيس و كيستيون ريبونس ونشرحو كلشي ان شاء الله. مرحبا tout à l'heure et merci de m'avoir prêté attention.